Wapa matumaini. Tunakorara tuwapa matumaini na maambia. Yesongo chara tabutuya. Na yokorara tuwete imani yao. Ekina kaya ntaka nene ase ubu bimogoiga. Na ende kero monto kakogenda anya gusabira abana. Anya kubabeka sama bokanya saa abana abaiga ne familia ega elinde na baro banyora matumaini aya mambia. Itotiga igo na tuachineneri yanda Nyasaye atokonye tubasabira niryoka.
Biamono asengencho yabatero kuya kurase nyaki youth. Ibeno tikange cheso hotel. Aki ni ayer rasini ni timbe torwo. Ibeno chuang. Ibeno oyo cha. Ibeno chile. PF, APF, KPF, Montera. Still, ninguém leva o information em aturar o cigarro e aí. E cara, nero reta que ele só que ele tinha a carne a só que não jogou para aqui lá, ele carne ele ringa, momento, quase que ele montou mais cá, o seu nome, ganhei um motel de lá, e nível não, qual é?
Bwana libeno asogotero kuya gere congregation onjero gochia lakini rende ngoma nande bado umuntu obwate gali KPF 004K gendo rusiali elinda abantu basoke tabala agenda rusiali osempera batema tigari ya Bema tena mbayagari yao. Na ndi munango tanga sele kondo inga I believe nganonyu wetera. Ega nebate kwaya. Na boniga kuna tolensa ntobwate live broadcast ase link ya inka TV I think olio kobwate video ni nka TV na ti sileti ni ndo ni wetendo kwa tafadhali.
biamono sana singecho yego tero kuya lakini nene nigombusa banga ntorua yatu yasira obatera gotokonye yona gotebanga inka FM nere live one gabne endrete noyo minto media sote chirema baro abandishi wa habari kuna tolensa abaro buna nabali kanire ase amatanga yo minto grades abwansi mwachire esukuru yobuya umwalimu twango bocha nabana bao ende tokolisi obusi uniform ga abalimu bobuya ntwango bocha umwalimu bobuya basabalimu nabana bonsi ntwango bocha Etaya TV sihia bandisi wa habari mwensi wale welcome mweto kwa habari kanirie mwananchi na ndio mwana somo njogo kase amatanga yo minto grades iwo akarora banyanga bandisi wa habari wako watangazaji wa radio watangazaji wa TV wote tuko pamoja nao hapa na ni shukrani kubwa kwa sababu hao wamejitolea sana kuhakikisha fanikisha hii matanga ya ne skulu yobuya mwalimu naale tigango na barobo barale asengencho yochinga kechiga tima tyo mwalimu baseno bwate ingane elimo kwa batebya Raseli baba samari tajani shamsadi ukali mwalimu wa skulu yo mwalimu itomo nena tari kunyarekana wika senginjabu atomu waire igolende na intukwani hapa ye skulu baigware tirama gongo gaiga yo kwani hapa ye skulu twale otebang kwani hapa skulu kwa media ngao kwani hapa ye skulu yobuya na intu twaretira magomba itasumuchi mwalimu wa manena tari kunyara kuitera nisingi njabu ate umurwaire nyabita ikolende na kira na tebe na pole kwani hapa ye skulu asumuchi omugima na bana nale gotebanga matanga ka ucha kwa era iga singi njama masomaro tabaganyiti mucho mwaro usisi komapema abaruba gendera amasomo amana abana pole sana mbani bana mabata water ganaro tebanga abana bo sobuya gotogato umwana grade 4 grade 5 na grade 6 abama le mabata water okay biamono abana yeno muy karanza I think biamana so mwalimu ase okoreta conference ase abana bamu abo ase ngikirige ase boniga kenyoro kwaya kenyoro nchwango bochara aramu taraenda step ende kenyoro you are welcome kenyoro wako wapi kenyoro kwaya ya tume kwaya tayo basi ya tume kwaya tayo basi Mogo tuli kira bateraga ai hopunga moberange erinde kenyoro kwaya ani yokonya ko bateringa ta kito tegera mangana yogotera e context era ndo tegera eliogi na tokonye Mbiamono Etaya TV, mbiamono Inka TV, mbiamono waandishi wa habari, mbiamono chief, mbiamono abantu bonsi baikirase umusangirekano ega soboja kwa Gladys pole na abana baye abana ba Gladys pole asenga kega pyato baeli baga ega nkenyoro kwaya totegerera mangana maya azare asogotera talieli yogi lira asogotera
Kenyoro. Oh, Kenyoro mbia mono asogotero kuya mbia mono ase composa. Biamono asengencho yogotero kuyakurate ekwaya Kenyoro yatebirenga ense tetomera ense tekorendo kieke tetomera inabate binga moiwe inkiyogotera kogoteba taririogi lakini rene batebanga nyasaye ikigeko garoko bisobo sibwao korwase tore otigense korendo kieke etomere bakora bachimahata babatebanga nyasaye onjoro kosiboito otore elinde setakorando kieke tetomera. That is what we are here for. Ne ekanise amonta tokurangalia ekwaye mo kulingana na list arafunge kinao mbiamono ase pastor baito Neema Nchwango Gocha. Neema Nchwango Gocha mochinchinde program. Neema kwaya Nchwango Gocha. Motero como elinde mchenche program. Mbiamona sa chimidia, mbiamona sa waandishi wa habari, mbiamona sa abarisi waito, abala sa kanisa. Mbiamona sengencho ayonsi nyasaye tigawa konya. Nande mbiamona sokoleta amagombaito asokoleta amagombaina seyo minto gradis na bana bae ninganete nimetenga na vera mange tamono Neema. You're welcome. You're welcome. Iwanga mangana yogotero. Chinga, Panjani,
Mono asante sana walengera lingana chingoro cha chiranga kenga ni mwewe tariama kitoko buna bano ense toko yetiga taribo bag nyanchere nkore program ya ne yakira ndetse umupasta agendi kurwabwa astowa jakira mbya mono aba pasta baito bayikira mbya mono abalisia baito bayikira bonsi mbya mono abagene baito mbya mono ase oboika unanaika gotanga mbya mono chimedia chito chonsi abaliki bari bonsi abaramo naintwe nigo tokubaligane mwensi nande mbya mono ase ngencho yokoleta amayiga yarine oimora ya inugo chasoyo minto Gladys na egeni renga abana ba Gladys bono ngosoma bale asenye njabuna mwikira mubeka mangana ya buya na ende motobekera mangana ya buya nga abana batigaire boka iseta iyo ngina takole tundikieke taiyo torebuna bago tokonya eline abana abakolendo kieke bagende umwalimu rura igate aba PP1 bono secret 1 Guru grade 4 ningaye netenga ngale sana niga igo me oyo minto gandete Pastor Joseph Mose oyo romranda obaiga Pastor libaganiria aba minto na bakwanere bwa irebuyega korango iga bari muri mete moino nechiro moino koraga iga igo tutaete kwenda bwangu ase obokoreri bwa omonene enare gosaba barisia mwesi mora robera ngo bega mutu igo nindo chingokora amen abalisi mwesi pimora mbaka abalisi baito barure kurunyantura gabasani bane maito kururonde goronchwa gocha morobera balisi bonse pe robera
Mubwatu moko sali rupan etibiera ega moko bwatu ego abalisi mwesi pimwacha omusani ono mulisi musani one karibu sana robera ngo chira ini buyaiga asuka goro gete geito kerenchira gete yamona sana okorege okay bueno inchu bwango na chire beyond the network umugambio oito senior tara retired na ndode umurei inchugo chokaro gusaba abalisi tokorango iga byomono sana mogo twanchero umurei na ane chief retired kiko alitaye kuro chief ganda kuchi kanisa ime gusaba na wange kwa na lingane limo naende usabe byomono asenge mwatoire igo twachire nkeye tobe amo so wakera oyo minto okwairi kwa masikani twachire abandi korwa somolisia Peter na abandi bonsi bari twachire na barabo itokorwa nkeye nyasaba ono nyasaba ito oyo romu ya nando rumotongi intuna abana bao naye ntata twachire nke asengenjo yo mintararire omonene nayo manyete etagekane ngaki yakiro muntu ono ntu efamily yonsengima igo twayibekira sama bokao orete okoremia kuri kwao wekene endore mienka all family members obaye chinguru naende bagendera n'emirimo na mono ekaraba waturire tariao na okore emirimo yao murubiri oyo twayobekire amaboko ao muno saberwa kurwa karochaka obe na intwego ikoerire tokore biya tokwera nerimbi ya mono naende karotora ruenke ya monene na twatigira aro na intwende na intwe twasabira yons aserietare Yesu Kristo motorio ito amen. Balisi karansa mbale wana tangambu ya balisi bakole chikongo mbali gocha matanga gradis byamona sana igonta etakoleta igikundi kende gekubwatia negekundi gekurukutia barandia oro pastors na bakatkista nchuba nyamburo onya mutyo intume inchumo be korwancha gaga abarandia oro pastors mo be korwancha gaga ayera bwango nsanchiro na waside robera gaiga mbare ngamo batanga barandi waitumbia na baro bachaga matanga murandi tusabere Bena sogo saba serikali ya Kirimana lima mtakatifu amina sawa itomu ya twakuningambo ya manaseke ukebugima ya manaseke wakiagira diso kwa rweta segati yaito abona wanchira timuke kurwaso gwiko gwense romo yako lenge na timugete na ro timukire nyasawe itu atira abana twabasukiri wo cyasole obe nayo murendi obo obara nyasawe itu bakine bakumanyite onye musangirekano y'ubwensi nyasawe itu na into to inyore ngokoraro kwe wagira disi na into no otorochi ituko totamanyiti twebekange karutokorara turara munaye twasabira ekera Yesu Kristo yero monguro itu sedari athatiri mwana rimamutagatifu amen korango iga